yazi sometimes guys it's not that thina abantu abamnyama sibhede kwi-business qala lani bakwathina sometimes asirespectani ibhizinesi yomuntu asiyibonela indweni. Umzekelo mina ngithengisa ezikhaphu uyakwazi ubhobho ifika abathi man angile kawusaphi ikhapha unotshona ngenxa yekhaphu eyi-1. Umzekelo la khaphu yi-30 rand umhlawumbe phakathi la 30 rand igain yami yi-5 rand qha which means funeka ngithengise 6 so that ngizokwenza imali yekhaphu eyi-1. So xa ngisipha yena la khaphu eyi-1 I might as well ngiphise ngayo nala 5 ilandelaphi because ngizokwenza nesenti kuzo. Kodwa xa ninoyibekelo hlobo kuzawuthiwa you don't need to speed ngale khaphu sezinobuso bakho qha. But ke asikho lapho namhlanje guys. Sharp chan. So senze event mos kuzimenqa zathi so kanothenga amatikiti manje angile nona yaba ngizongangeni pha. Xa efika nyani uhamba nezinye ingwabo la ezithu cabanga ngokhazini bakhe basecofa imvaba ne group yabantu amaxa bethambisa bangapha ePhilip ababonakalayo oko bebewinwe ngoko shem khanga badibane namanzi namhlanje. But ke asikho lapho namhlanje guys. Respect business omnye umuntu man noba ke awuzoyisupporta wena. Mina ke yandibiza ngigxothi kule yam mfondini so ndiwathaphela mos iprice yeskipi ibuza kayi-1 kayi-2. Uthi ubuye kwesithathu xa ndithi kwi-chat history lo bhobho ekudala ebuza into eyi-1 andisaphenduli naloo nonsense mos. Uyawuthetha unye wedwa phaa ku-locked chat andiphinde ndiphendule bobhanxa. Wake waluni ibhobho ewangapha elusikisiki uba yena akafuna uphendulwa i-automated response ufuna uphendulwa ndim. Ndithi mfondini ngoku-WhatsApp business eyenze lula yonke le nto le because kaloku phaa uyakwazi useta la automated response umntu xa ebuza ii-prices ufake zonke ii-details phaa aphenduleke yonke umntu afuna uyibuza. Kunala cumbelele efondini omane uphendula 1 by 1 umntu ebuza ii-colors, ii-sizes, prices yonke la nonsense. Uba uzafuna i-special attention kuma uzolunga mtshana unosukuyosapota aba baza kucenga bakokose ii-feelings zakho uba mawuthenge baphinde bakucenge uba mawuzinxibe ezi mpahla. Mna mark me absent mtshana andizi asibiza sigxothi kaloku abafondini sihamba nabahambayo abangahambiyo mabashiyeke sababamba endleleni xa sibuye. This shit is not for everyone inabantu baya abazange bafuna nangemini eyi-1 ucengwa.